Ano to? Pa? Pa. Ba. Ka. Ka. Ma. Sa. La. Sala. Ta? Ta. Ta. Bo. Bo. Very good. Bo. La. La. Very good. Li. Li? Li? Li. Ma. Very good. Pi? Pi. Pi? To. Very good. Da. La. Di. La. Very good. Ang galing na. So. Ma. Ano to? Mama. Ah? Ma. Ma. Ah? Ma. Pu. Sa. Si. La. B. Di. La. Mama. Ku. Ne. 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 Na. Na. Ku. Ku. Ko. Ba. So. So. Sa. Ma. Sa. Ba. Sa. Ba. Do. Very good. Pi. Pi. To. Yes, very good. O, dito. O, magpapalas ka. Ito, ang gagamitin mo kamay. Ito, para mabilang mo lahat, dito mo na lang isulat. Kasi lagpas na yan sa 5. Para di ka mahirapan. O, go. 2 plus 3. 1, 2, 3, 4, 5. Last one, please. 1, 2, 3, 4. Ano na? Nasaan ka na? Bilisan mo. Bagal eh. Di, kaya na yan. Four plus 1, 2, 3, 4, 5. Michael, teacher, teacher, teacher. Yes? Ito, tama po ba? Hindi pa tapos oh. Meron pa dito. Sunukan mo. Oh. Last 1, last 2. Oh, ilan yan? 1, 2, 3. Lapit ko natapos. Bilisan mo. Bagal eh. Oh. Susunod. Ito na lang oh. Pang mo guhit. Para Last. Ma, kamay na lang. sige, bola.
mahirapan ka niyan. Plus 5. Plus. Plus 1. Oh, ilan lahat? 6. Very good. Plus Hmm. 6. Plus 8. Plus 6. Plus. Plus 6. Plus 6. Plus Hmm. 5. One, two, three, four, five, six, seven. 7. Ma, paano 7? Ano no? Hmm. Mm. Mm. Baliktad yan, be. Pag ano no? Pag ganon. Ganon. Ah, sige. Okay na Ganon, ito. hindi mo ma-erase kasi ballpen ang pinangsulat mo eh. Okay na yan. Hindi nga, baliktad. Ilimutin mo. Ang kulit mo naman eh. Bilis. Baliktad. Ibigay ito na lang. Hindi. Kahit ano. Oh, Oh, go. Ano pa? bakit naman? O, sige na. Oh, Ang sakit! Yan. nandiyan na kayo. Gumagana. Gumagana na? Na? Plus Mahina? 2. Huh? Tingnan nyo ba yung kanya? Yung 3, 4, 5, 6, 7. baka may putik sa loob. Dumikit. Baka may bato. Mahina? Plus 6. Plus 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito na, ma'am. Meron pa eh. Ay, may. O, ano yan? Mga yan. Makay. O, isa-isa ituro mo, tapos sabihin mo kung ano. Ma'am, Mm. teacher, anong gawin naman dito? Sabihin mo nga kung ano yung mga yan. Ano po to? Eh, ano nga yan? Ano to? Oblong. Oblong. Ito. Circle. Star. Square. Rectangle. Diamond. Heart. Rectangle. Tra. Triangle. Oh, ulitin na. Triangle. Yan. Para malinaw. O, di, alam mo na. Ano naman gawin dito? Hmm? Ano gawin naman dito? Gayahin? Oo, gayahin mo. Para alam mo kung paano mag-drawing ng mga ganyan. Bilis. Mamaya, ikaw naman, check.